Ҫӗртме уйӑхӗн вуниккӗмӗшӗнче пысӑк та паллӑ уява Раҫҫей кунне паллӑ турӑмӑр. Пур регион та флешмоба хутшӑнчӗ. Шупашкарта ирхине ирех Хӗрлӗ лапамра пин-пин ҫамрӑк пухӑнса ҫӗршыва мухтаса юрӑсем янраттарчӗҫ. Ҫавӑн пекех пухӑннисем 1500 тӑваткал метр пысӑкӑш ялава вӗлкӗштерчӗҫ. Ҫак уяв ҫӗршывӑн, тӗнчери хӑватлӑ патшалӑхӑн пӗрлӗхне сӑнарлать. Унӑн аслӑлӑхне Раҫҫей ҫыннисен нумай-нумай ӑрӑвӗ туптаса ҫирӗплетнӗ. Ҫакӑнта ҫамрӑксем нумай. Ку чӑнах та савӑнтарать. Эпир калатпӑр, ҫак уявпа эпир пӗрле президент Раҫҫейри Владимир Владимирович Путинпа пӗрле пулсан нимле йывӑрлӑхсем та хӑрушӑ мар. Ку уяв Тӑван ҫӗршыва юратакан, унӑн ырлӑхӗшӗн тӑрӑшакан кашни ҫыншӑн хаклӑ. Вӑл пирӗн халӑх мӑнаҫлӑхпа ирӗклӗхӗшӗн кар тӑнине, пӗр шухӑшлӑ пулса Раҫҫей мухтавне яланах ҫӗклеме хатӗррине палӑртать. Раҫҫей хӑйӗн халӑхне малашлӑхпа тивӗҫтерме пултаракан патшалӑх тесе шутлатӑп, терӗ Константин Доброхотов та. Ирхине ирех хӗвел хӗртсе пӑхать кунта. Студентсем тӗрлӗ университетри, тӗрлӗ институтсенчен килнӗ кунта. Эпир те Чӑваш патшалӑх университетӗнчен килсе ҫитрӗмӗр. Чӑнах та, савӑнӑҫлӑ кун. Чӑвашсем эпир Раҫҫей ҫӗршывӗнче пурӑннишӗн эпӗ те савӑнатӑп. Кану кунне пӑхмасӑр кунта пин-пин ҫын килнӗ. Кунте пирӗн ҫӗршывӑн, халӑхӑн паттӑрлӑх туйӑмӗ пуррине пӗлтерет. Ҫамрӑк уяв. Ҫак куна 2002 ҫулччен Раҫҫей патшалӑх суверенитечӗ ҫинчен калакан декларацие йышӑннӑ кун пек уявланӑ. Пире пӗрлештерекенӗ паян Раҫҫейӗн пысӑк ялавӗ пулчӗ. Кун пек акцисем ман шутпа пирӗн республикӑра ытти муниципалитетсенче те кирлӗ. Ҫак акци патриотизма хавхалантарать пире пурне те. Ялава вӗлкӗштернипех вӗҫленмерӗ уяв. Йӑлана кӗнӗ йӗркепе ҫак кун 14 ҫул тултарнӑ ҫамрӑксене Раҫҫей гражданинӗ пулни ҫинчен пӗлтерсе паспорт пачӗҫ. Пурнӑҫри тӗп документа Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗн аллинчен илесси уйрӑмах чыс. Пирӗн Раҫҫей историйӗ питӗ анлӑ, питӗ пуян. Ҫак истори страницисенче шел пулин те тӗрлӗ вӑрҫӑ тапхӑрӗсем те пур. Анчах та пирӗн Раҫҫей халӑхӗ, халӑхӗсем тӗрӗс каласан, яланах пӗрле пухӑнса хуть те мӗнле вӑйлӑ вӑя та питӗ питӗ ҫирӗп ответ пама пултарнӑ. Шупашкарпа Ҫӗнӗ Шупашкар хулисенчи, Вӑрнар, Муркаш, Шупашкар, Ҫӗрпӳ тӑрӑхӗсенчи 14 ҫул тултарнӑ 12 ача Раҫҫей кунӗнче Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗн аллинчен ҫирӗплетӳ документне илчӗҫ. Вӗсем спортра, вӗренӳре, тӗрлӗ конкурсра палӑрнисем, ятарлӑ ҫар операцине хутшӑнакансен ачисем. Эпӗ вӑйлӑ тӗлӗнтӗм. Эпӗ кӗтменччӗ ҫакӑн пек пулассине. Эп спортпа тусланнӑ, лыжипе нумай ярӑннӑ, чупма ҫӳренӗ. Тӗрлӗ акцисенче участвовать тунӑ, шкултан та таҫта ҫӳренӗ. Ҫак йӑла хастар ҫамрӑксене малалла аталанма пулӑшать. Республика кӑларӑм валли Мария Шагарова, Борис Андреев.